morning everyone. Mate adap kangsam kardom kadokave aphanta ne non. Lasi dambom, dambom apot nanglitum ta chinilo neli. Paklang ponbomlo lang. Neli adap aphrang aphrang jo neli abangke kebat. Mate arve ta kejang lok de adap aphrang pen ta hedi pini arve kejang lok. To tangte neli nangpaklang ponbomlo, nanglitum nanglangdun neli nasi dambom adap aphrang aphrang pen hedi. Labangke neli non lapu nasi dambom de. To tangte ke ponbomlo lapen arve non nasi kejang mane pana. Nanglitum comment nangpachini pon hade, kadokave seta neli non konatsi dambom, dambom apot jo neli non nangpaklang ponbomlo, neli non konatsi dambom adap aphrang aphrang hedi. Neli adap aphrang si kebar lason jala di morning walk kedam pule this di. Once a morning walk kedam ta keng le dam kali alangli abangke. Ekdom. Ane cheparam jo gari ke konvoy ya si kedam dam abangke. Jo konatsi dam apot nanglitum chinilo mati di. Kaisi helat per tovar lo mati di ho. Lasi. Than pon pela nanglitum chinilo mati di jo ali ta kaheno jo ekdom jo mane non si bonai lo lang mati di four way ali lason jala he. Ma jo kurvang kurvang la he, seta mane abangke patet pon le, patharun pon pon, chon pon patuk patak seta me dam re lason jala he di. To tangte nanglitum ta chinilo mati di, neli nasi dambom apot de aphrang aphrang di arve ta kejang ali bonai lason jala he di. Kethoi morok ason si jam dolo lason jala he di, seta me jam pame bilang sam muni mula lason jala di. Kethoi morok ason si ekdom jam muni mula lason jala he di. Lasi non neli nasi dambom, dambom apot jo ta kadokave ta chinilo mati di. Jo ali ta heno sot ali jo, mane heno mane tame he seta arlong thau roi roi ali ta tangte lang lason jala di jo, kurvang kurvang jo. Jo ekdom jo kurvang kurvang lo jo, jo, jo. Dam pame mane chingkoi phit tahai. Mate ne non ta katharun ekdom chon hir hir la mane krep papeng papa the phone ekdom abangke othai ponbom. Iri hong vet si kasolai pon lason jala he di amatsi. Klem pahir pahar le chingkoi parang parang no krep hina bada ke mat halo bon seta mane ta camera kothai abang ta di iri de lason jala jo amonit abangke. Mane video cheponai pon lang lason adap aphrang aphrang kebar. Konatsi dambom apot ekdom nangpaklang ponbomlo lason jala he di ning matha abangke mane. Rat atum ta nangpaklangdun lang ne adap aphrang aphrang konatsi kebar ma lason jala he di amatsi video ta che record pondet lason jala he. Lasi non ne abang dambom dambomlo non abangke ali ta jo ai heno hoi hoi jo tharun po oi pai jo mane krep parang parang lason jala he. Amatsi to tangte, konatsi jo la non ali bonai bomlo netum nat hedi lason jala jo lasi. O nana si arve kejang ma nanglitum nangchethan un thate comment along nelitum na ladak ke arve kejang longlo non. Chinine rat tahai, mane chini tahai lo, neli nasi dambom apot nanglitum. Lasi neli nangpaklang ponbomlo nanglitum nanglangdun ma neli nasi dam adap aphrang aphrang apot hedi. Nanglitum ta chinilo, ba chinine atum ta dokok tahai di lasi. Theklonglo ke nanglitum neli nasi dambom apot hedi adap aphrang aphrang kadokave ta me phone nang hedi. Apotsi to nanglangdun bom neli nasi dambom dambom apot nanglitum ne non dambom dambomlo. Amai nama apot hedi la nelitum atovar lo de lake. Diphu pirthe lo lake nahok ta kalilo. Lasi. To tangte, ne